Hola, ¿cómo están todos? Les estoy haciendo este video básicamente de mi Passat. Es un Passat 2003, la versión 1.8 Turbo. Es de mi mamá, pero yo lo uso, así que le estoy echando mano. No soy mecánico profesional, muchos de ustedes ya saben, soy médico cirujano, pero me gusta muchísimo la mecánica. Entonces, hace como una semana empecé, bueno, no, ya tiene un poquito más de tiempo, tiene como un mes que el carro batallaba para encender, le tenía que dar como que 3 arrancadas antes de que prendiera, y justamente hace como una semana, andando rumbo al trabajo, empezó como a disparar mal, me parece un pistón. Pensé que era una de las bobinas, así que con el motor encendido estuve desconectando cada una a ver si había cambios, y en todas hubo cambios, así que me parece que en la tercera no había tantos cambios. Cambié las bobinas del lugar y era lo mismo, entonces me da la impresión que no es la bobina el problema. Lo llevé a AutoZone para que le hicieran un escaneo ¿cómo se llama? De la computadora. ¿Qué es lo que les recomiendo? Vayan para que les hagan un escaneado y así no tienen que andar adivinando. Y arrojó 4 errores. Aquí les puedo compartir la hoja. Pero los errores fue el sensor del árbol de levas, que no alcanza, bueno, acá está más mejor, ¿eh? La sensor de posición de árbol de levas dice que la señal está demasiado alta. Supuestamente debe estar de 0.5 a 1.5 volts, algo así. Entonces, si está mandando volts de más, puede ser que esté ya malo el sensor. También mandó un error del sistema de emisiones, que tiene una fuga, puede ser una fuga de vacío tal vez por ahí, no la he encontrado. Y que el MAF sensor, que también está mandando una señal muy inverosímil, o sea, como que muy baja. Todo esto está generando un mensaje de error de la computadora. Lo más probable es que mucho de esto se esté derivando directamente del sensor del árbol de levas, así que es lo que le vamos a cambiar ahorita. Me adelanté un poco, pero les voy a explicar básicamente todo lo que hice al motor. Es bastante fácil de llegar, solamente ocupé un desarmador estrella, y un dado del 10. Bueno, este es en el estado en el que nos encontramos ahorita. Como pueden ver, ya quité algunas piezas. La verdad es que es muy fácil, se las voy a explicar rápidamente. La primera que tuvimos que quitar es la pieza que conduce el aire hacia el filtro de este lado. Esa pieza se ubica aquí, está metida o está sostenida con 3 tornillos de cabeza Phillips, que son estos. No tengo enfoque automático. Al rato se los enseño. Pero básicamente salen esos 3. Se saca primero de la izquierda y luego esta parte. Después de eso está esta tapa, que es básicamente la tapa aquí del árbol de levas. Es muy fácil, tiene 2 clips, un clip de este lado y un clip de este otro lado. Se retiran, se quitan los cables que están atorados aquí y se saca hacia arriba. Una vez hecho eso, en esta parte se ubica nuestro sensor del árbol de levas. El árbol de levas básicamente es la parte del motor que está conectada con el cigüeñal allá abajo y que al estar rotando está moviendo las válvulas de entrada y de salida, o sea, las del intake y el exhaust. El árbol de levas en inglés es conocido como camshaft. En este tipo de motores tenemos un único, o sea, es un SOHC, Single Overhead Cam. Y también hay otros que tienen 2, que son los DOHC, Dual Overhead Cam, ¿no? O el SOC y el DOC. Aquí tenemos obviamente las 4 bobinas, como les comenté. Estos carros no tienen cables, por así decirlo, ya que llega directo este cable del motor, del ECU, se conecta a la bobina y la bobina se va hacia adentro directamente
hacia la bujía. Ahorita en un ratito vamos a diagnosticar también las bujías para ver que estén bien. No recuerdo la última vez que se las cambiamos. Entonces vamos a tener este tipo de conector. Tiene este clip, el cual se empuja para poder sacarlo. Si se dan cuenta, en el caso de ustedes va a estar por aquí abajo, conectado de esta manera. Entonces vamos a hacer clic y lo vamos a bajar. Posteriormente, como les comenté, ese sensor está sujetado por unos bolts de este tipo que son socket del 10. Entonces obviamente pues nada más los quitamos. Una vez que lo retiramos va a estar un poquito pegado, así que yo utilicé un desarmador para ligeramente obtener la pieza. Como este carro realmente es de batalla y del diario, la compré en AutoZone, el reemplazo. Es conocido como sensor de árbol de levas básicamente. Me costó 800 pesos. Y esperemos que esto quite el problema que está teniendo el carro. Entonces, de igual manera, así se ve por dentro. Vamos a darle aquí un poquito de zoom. Entonces lo vamos a instalar. De esta manera. Empezamos a colocar el primero de los bolts. En el caso de mi carro, no sé si alguien en el pasado lo cambió o qué, pero el bolt izquierdo está más largo que el derecho. No creo que sea así de fábrica, pero pues nada más para que lo tomen en cuenta. Cuando lo saquen, chequen muy bien cuál están sacando de dónde, porque también logro ver que de este lado está atrás roscado. No cuento ahorita con la herramienta para volver a formar bien la... ¿Cómo se llama? Pues la tuerca pues sí. Pero va a ser algo que vamos a tener que hacer después. Como el bloque de estos carros, o en este caso esta tapadera es de aluminio, hay que tener cuidado de cuánto lo apretemos. No hay que apretarlo de una manera muy exagerada, porque precisamente lo podemos trasroscar fácilmente. Ya está llegando al tope. Aquí nada más así un poquitín de fuerza. Y con eso vamos a conectar. Compré un limpiador de contactos eléctricos porque me da la impresión que tiene ahí un buen de grasita. Entonces aquí lo pueden ver. Y vamos a conectarlo aquí por abajo. Y listo. Bueno, esperemos que ese haya sido el problema principal. Vamos a encender el motor. Está aquí mi ayudante a punto de prenderlo. Pues yo lo sigo viendo como que vibra mucho. A ver, acelérale. Apágalo. Ok, pues bueno. Vamos a tener que seguir viendo. Ahorita voy a revisar cada una de las bujías a ver cómo está el estado de los cilindros. Ok, pues bueno. Ya vimos que esto no arregló el problema. Aún así me estaba marcando un código, entonces no está mal que lo hayamos reemplazado. Sin embargo, tengo que identificar cuál es el problema realmente del pistón que no está disparando bien. Vamos a utilizar el quita sockets, que es el Duralast de 5 octavos. Realmente cualquier socket de 5 octavos te funcionaría. Sin embargo, estos en la parte de adentro traen como un hule que se pega a las bujías y es más fácil retirarlas de esa manera. Vamos a extraer aquí la primer bobina y vamos a tratar de recuperar. Recuerden, siempre hacia la izquierda. Lefty, loosey. Righty, tighty. A menos de que sea el gas, ¿no? Es muy importante no trasroscar estas tuercas porque es una patada en los huevos quitarla, en caso de que rompas la bujía, ¿no? Entonces vamos a ver. Okidoki. Pues genuinamente pues no se ve tan peor.
Huele mucho a gasolina. De hecho se ve hasta húmeda la rosca. También me estaba marcando un error del MAF. Entonces el siguiente punto a arreglar va a ser el sensor MAF. Vamos a checar ahora una por una. Obviamente pueden utilizar herramientas eléctricas o taladros, pero a veces es mejor sentirlo con las manos para que no ande rompiendo cosas. Y más en carros así que ya están un poquito viejitos, es muy fácil que las riegues. Mira, este cilindro está completamente inundado. Me parece que entonces sí podría ser un problema directamente del MAF. O que las bujías no estén prendiendo. Bueno, ahorita podemos checar las bujías también. La tercera, esta se ve seca. ¿Cuáles son? Son NGK. Se ven nuevas, ¿no? Al menos de que sí sea la bobina esta. Pero pues no me la marcó el lector. Ah, no, y ya las invertí. Estas dos están cambiadas. Ok. Entonces hasta ahorita todo pinta ser que el cilindro 3 es el que no está completamente funcional. Este también se ve medio feo. Se me hace que se las voy a cambiar como quiera. Pero realmente solamente este cilindro, no sé si se cuentan de acá para allá o no. O sea, es el que está en esta posición. Sería el 3 o el 2. O si no, yo creo que vamos a tener que desenterrar el sensor MAF. Vamos a aprovechar para limpiar también esos contactos, ya que como pueden ver el motor está súper limpio. Entonces soy médico y ni siquiera checo si esto me puede tocar la piel, ¿no? Pues bueno, no me va a morir, espero. Ok, vamos a limpiar todas. Su madre, se ve bien sucio ese rollo, ¿eh? Hasta polvo le salió a esa madre. Lo que también podemos hacer ahorita es sacar la bujía y ver si está tirando chispa. Yo creo que eso es lo que vamos a hacer. Ok. También que estos cables se ven bien tostados, y ya tienen cara de que han sido reparados. Ok, a ver, Denise, prende el carro. ¿Ya? Sí. Entonces definitivamente seguimos teniendo un problema, ¿no? Y miren, aquí es donde yo pienso, ven, lo desconecto y no cambia. Entonces apágalo. Y si veo que hay chispas ahí, vamos a sacar la bujía.
Sí, ok. Vamos a cambiar. Bueno, puede ser la bujía o puede ser la bobina, ¿no? Sí, a ver, vamos a cambiarlas de lado. Lo bueno es que el AutoZone está aquí bien cerca de la casa. No manches, si es la bujía, qué chistoso, porque están recientes, o sea, se ven nuevas. O que esté mal gapeada, tal vez. No tengo el medidor. Porque como les dije, o sea, la bobina ya la cambié de lugar. Esa bobina originalmente era la de enfrente. Ok. Vamos a quitarle esta. O sea, evidentemente... evidentemente cambiar la bujía de aquí para allá no va a solucionar el problema de la falla. O sea, el motor va a seguir tirando mal. Pero, en teoría, si ahora este cilindro sí está funcionando, al momento de desconectar el cable, vamos a ver ahí un problema en el aspecto de que va a empezar a andar más, como va a tener como una falla más presente, y eso nos estaría dando básicamente el diagnóstico de que tenemos una bujía mala, ¿no? A ver, Denis, préndelo. Ok. Anda mal. Sigue estando mal esto. Tal vez serán los cables. Porque ven, esto no genera cambio. Pero si desconecto este, qué raro, Ok, están fallando. Pistón. Espérame, apágalo. Préndelo. Apágalo. Ok. Pues no sé qué está pasando, pero ya vimos que al parecer tanto el cilindro, no sé, 3.4 o 1.2, dependiendo de cuál sea, no está funcionando. Ya cambiamos esto. Entonces esto es cuestión de chispa. Porque como vieron, sí estaba saliendo gasolina por acá. A ver, momento de pensarle. Ok. Vieron que estaban funcionando este y estas dos no funcionaban, ¿no? Lo que hice fue ahora invertir estas dos. Y curiosamente, ahora esta funciona y esta no. Entonces me da la impresión que se echaron a perder estas dos bobinas. Porque mira, Denis, prende el carro. Está como van a ver, va a andar por estos dos cilindros. Al sacar esta bobina no va a pasar nada, pero al sacar esta se va a apagar. No pasa nada. Se apaga el carro. Apágalo. Digo, no sé si esto le está haciendo daño al carro o no, pero bueno, no tengo más herramientas para diagnosticarlo. Así que lo que voy a hacer ahorita es ir a comprar las dos bobinas. Lo que no sé es si comprar el set de 4 o pues nada más comprar las dos que están jodidas. Yo creo que voy a comprar nada más las dos, porque si termina siendo que no es eso, pues necesito estar invirtiendo el dinero en otras cosas para arreglar el carro, ¿no? Entonces, bueno, vamos por las bobinas. Pues bueno, estuve debatiendo si compraba las 4 o nada más 2. Sin embargo, nada más había 2. Así que son las que compré. Me costaron 609 pesos. Ya si esto arregla el problema, igual y después le podemos meter mejores partes o más finas. Pero, o sea, lo que quiero hacer ahorita es realmente diagnosticar el vehículo, porque pues el estudio de computadora no había marcado ningún problema de estas. Entonces me tiene confundido y pues ya no quiero estar gastando también dinero a lo güey, ¿no? Ok, pues de primera mano obviamente sí entraron bien. Ahí está, bobina 1 y la 3.
Digo, si esto no arregla el carro no me voy a dar por vencido, pero sí, ya por hoy será suficiente. Okidoki. A ver, Denis, préndelo. Ya ves. Pues bueno. Sí fue. Pero solo te voy a poner. Pues bueno, chavos, aprendimos una lección muy importante. El problema terminaron siendo 2 bobinas. Curiosamente, cuando me hicieron la lectura de los códigos, no aparecía eso como código. Le terminé cambiando el sensor del árbol de levas, que al parecer no tenía nada que ver con el problema actual. Sin embargo, ya ven que les comenté que antes el carro siempre prendía como hasta la tercera. Me imagino que ya se le va a quitar ese problema. Pero pues sí me llevo una moraleja bastante importante en cuanto a lo de las bobinas. Porque curiosamente las que cambié de lugar y no generó ningún cambio en el vehículo, pues eran las 2 que estaban echadas a perder. Entonces literalmente se echaron a perder 2 juntas. Y pues bueno, no fue hasta que las cambié por las que realmente funcionaban que el carro ya prendió, ¿no? Como lo vieron. Iba a comprar las 4, sin embargo nada más tenían 2. Pero en cuanto las tengan las voy a cambiar también porque se ve que son las mismas. Me imagino que tal vez no tardan en joderse las otras 2. Y la otra moraleja importante fue de que no ir a comprar luego cosas a lo menso, como las bujías. Pues las bujías se ven muy bien. Y aunque estaban húmedas, era porque pues no había chispa por culpa de la bobina, no tanto de la bujía, ¿no? Entonces ahí pues me pude ahorrar un dinerito. Voy a rearmar lo que desarmamos. Que básicamente pues es la tapa del... Fíjense que no sé cómo se llama el engrane del árbol de levas. Y pues la ruta del aire de la inducción, pues. Y pues vamos a hacer esto entonces. La verdad es que debería aprovechar para limpiar todo esto. Sin embargo, ya vamos tarde a una reunión con mi familia. Así que por lo mientras lo voy a armar nada más así. Y yo creo que ya en la semana lo voy a limpiar. Está medio trucoso meter esta pieza porque tenemos estas mangueras. Entonces tiene que pasar como por detrás de las mangueras y está medio difícil. Nada más hay que estar jugando ahí un poquito con todo lo que está. Ah, mira, se puede subir. Vamos a subirlas acá entonces. Esa sí sube, esta no, porque está amarrada, pero esa está bastante laxa. Entonces vamos a pasarle por aquí abajo. Ahí va. Y ya quedamos, mis chavos. Ponemos esta manguera primero aquí en estos clips. Entra hasta mero abajo. Que miren, aquí tengo un clip roto. No sé exactamente dónde iría. Pues como para separarlo de ahí o para separarlo acá abajo, ¿no? Ah, mira, es como una patita, tal vez para separarla como del alternador. Ok, y ahora bajamos esta otra manguera. Esta manguera está conectada a la manguera que regresa al radiador. Y es hora de meter estos clips. Estos clips van de enfrente hacia atrás, como ese. Que de hecho están un poquito aguados. Se me hace que me dan ganas de doblarlo un poco. A ver, vamos a... Le hizo lo que el viento al Juárez, esa doblada que le di. No, yo creo que ya esta pieza quiere que la cambiemos eventualmente. Porque quedan muy, pero muy pedorros esos clips. Entonces, eso fue lo que deshicimos primero. Luego vamos a colocar este tubo, que es, como les comentaba, esta pieza. Upsi. Y básicamente nomás pues direcciona el aire, ¿no? Hay que
meterla ahí y se embona aquí atrás. Nada más hay que ver que sobresalgan aquí esos 3 hoyitos. Y vamos a... Ahorita apenas la estamos acomodando, entonces no tenemos que ponerle así que digas, uy, toda la presión del mundo. Mira, por ejemplo, ese no lo agarró. Hay que jalar un poquito más hacia la derecha. Así. Que son como unas grapitas de metal, entonces tiene que agarrar la parte de arriba y de abajo. Son partes plásticas, así que le puse el clutch en 4 para no romper nada. Ahí está, excelente. Entonces ya quedó esto, ya nada más falta colocar la tapa de acá arriba. Esa está fácil. Obviamente identificamos pues este agujero. Ahí va el aceite, el tapón del aceite. Y tiene estos como tornillos gigantes, ¿no? Esos tornillos solamente entran de un lado. Bien fácil según, ¿no? Ok, ahí está, ahí entró. Ahí lo giramos. Démoslo aventón. Ok. Ahí está. Y pues con eso, chavos, terminamos de reemplazar el sensor del árbol de levas y 2 de las 4 bobinas, al igual que checamos básicamente las bujías, ¿no? Yo creo que en el siguiente video vamos a ir a limpiar el sensor MAF y limpiar un poquito aquí la bahía del motor, porque está hecha un cochinero. Veo que tiene muchísimas fugas de aceite. Generalmente el carro no ha estado perdiendo aceite, así que me parece que son viejas. Y ahorita el motor está frío, ¿no? Pero vamos a ver cómo andamos. Pues en teoría estamos bien, ¿no? Se ve un poquito viejo, deberíamos de cambiarlo pronto. Pero pues bueno, así las cosas. Pues bueno, básicamente eso concluye el video del día de hoy. Realmente lo hice porque no encontré videos así muy específicos aquí en la plataforma. Y pues lo iba a hacer de cualquier manera, así que dije, bueno, pues vamos a grabarlo porque me imagino que hay alguien allá afuera que está teniendo este mismo tipo de problemas. Y la verdad es que la falla que está dando el carro se veía como que muy caótica, ¿no? O sea, estaba fallando muy fuerte y terminó siendo pues una compostura realmente de 1,200 pesos. Sin embargo, ya agregándole el sensor de árbol de levas y otras cosillas que compré, gasté en total 2,500 pesos, pero eso es incluyendo un limpiamanos de Fast Orange, limpiador de cables eléctricos que vamos a estar utilizando en todo el motor. Y pues la herramienta vieron que no fue nada del otro mundo, básicamente un dado del 10, un desarmador plano, un desarmador Phillips y tan. Realmente creo que es algo que puedes hacer tú mismo. Y pues esto es Black Iron Garage. Estaremos subiendo muchos videos de este Passat que vamos a estar tratando pues de ir arreglando poco a poco y lo voy a compartir con ustedes. No soy ningún profesional, no soy ningún mecánico, pero pues me gusta aún así echar mecánica, entonces es lo que pueden esperar aquí con nosotros. Nos vemos hasta la próxima. Bye.